planu ba to'o malu tuku ne'e. Señora Prezidente, membru komisaun C. Loron di'ak maluk haree-na'in sira ne'ebé akompaña hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin. Iha biban ne'e hakarak atualiza ba ita-boot sira katak ohin Konsellu Diretivu Ajénsia Tatoli EP, liuhusi Vise-Prezidente Administrasaun no Finansa, hala'o sorumutu ofisiál ho Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Señór Régio da Cruz Salu, hodi halo koordenasaun servisu kona-ba programa Tatoli Hakbesik. Em primeiru, fundamenta no ha'u kontente. Tanba primeira enkontru no primeira pedidu atu expose Oekusi akontese daudaun. Agora ha'u ohin ha'u deklara katak ha'u imediatamente ha'u sei harii ekipa ida para atu junta Tatoli nia ekipa nune'e prepara didi'ak. I ami konkorda no kontente tanba bele lori avó Ramos Horta mai iha ne'e ba diálogu importante i ligadu kona-ba fundamentu fraternidade umana. Ne'ebé ha'u, hanesan Prezidente Autoridade, ha'u agradese i ha'u husu para ida-ne'e bele well organized. I ami sei tuir saida mak presiza ita preenxe, prepara didi'ak. Ida-ne'e nunka akontese iha fulan lima nia kotuk, agora ne'e di'ak tebetebes para atu expose Oekusi. Oinsá ita-nia pontu de vista liga ho programa Tatoli Hakbesik ne'ebé Ajénsia Tatoli kria? Ohin ha'u hatete, ha'u hanoin programa ida-ne'e tenke ser regulár. 3 meses, kada trimestrál, ne'e tenke ser. Fulan oin, iha planu katak fulan oin, fulan Maiu depois Páskua, ita sei realiza, mas ha'u hakarak husu para fulan tolu tuirmai ne'e, bele ba tan iha kada servisu setorais sira ida-ne'e. Presiza duni expose, nune'e ema bele akompaña, públiku bele akompaña Oekusi. Duké dala barak públiku dezafia Oekusi, dezafia ita-nia polítika, dezafia desizaun, public policy ba lideransa husi governu kona Oekusi. Agora presiza expose Oekusi atu bele akompaña no ajuda mós Oekusi. Ida-ne'e. Sin, hanesan vise-prezidente, maibé ohin mai ne'e, lidera ekipa hanesan prezidente, entaun responsavel komisaun organizadora ba programa Hakbesik ne'ebé hala'o iha munisípiu hotu-hotu hanesan programa espesiál Tatoli nian, ne'ebé ami harii tinan kotuk. Tinan ne'e, agora daudaun iha 2026 ne'e, priviléjiu boot ida tanba ami lori ne'e mai iha autoridade, prezidente autoridade simu, ohin ha'u haree entuziazmu tebetebes. Espera katak programa ne'ebé ami lori mai, ohin ami mai hanesan vizita survey inisiál. Para depois estabelese ekipa ne'ebé servisu, ohin ami pedidu prezidente tiha ona, katak sei halo forma komisaun organizadora husi ne'e para iha kontaktu ami. I ami fó data tentativa, Exelénsia mós konkorda, atu dia 7 e 8 de maio. Mas husi ne'e ami tenke bá lapor fali, informa fali ba Exelénsia Prezidente da Repúblika, tanba Prezidente da Repúblika ne'e gosta tebes programa ida Hakbesik ne'e. Entaun, ita espera katak ba oin, Hakbesik ida mai ne'e, tebetebes Hakbesik tuir konseitu, ho vizaun ne'ebé prezidente autoridade iha, i atu fó vizibilidade liu ba rai ida-ne'e. Tanba hodi tuirmai, ita bele hatene katak husi programa televizaun bele dada konektividade mais para programa sira seluk, istóriku nian ka, turizmu nian ka, no Oekusi ba oin nafatin. Oke, ne'e. Obrigadu. Lisensa tanba.